Mis teie arvate, mis teeb Tartu Ülikooli 10 aasta pärast maailma kuulsaks? Ma arvan, et ikkagi põhiliselt maailmatasemel teadustöö ja kindlasti ka maailmatasemel õpetajakoolitus. Ma vastan oma aspektist, meie tegeleme vananemise immunoloogiaga, et ma arvan, et see võib küll Tartu Ülikooli kuulsaks teha, kui me kõvasti tööd teeme. Vau! Ma arvan, et Tartu Ülikool ongi tegelikult maailmakuulus, Eesti kõige suurem ja ainus ülikool maailmas, kus saab eesti keeles õppida. Ma arvan, et see on see, mis võiks jõuda kogu maailma. Et meil on kõrgharidust pakkuv institutsioon, üks ja ainus, ja et eesti keeles saab teha kõike. Ma arvan, et meie teadlased, sellepärast, et ise ma olen psühholoogia instituudis ja meil on ikkagi üpris mitu juba maailmas tuntud isiksuse psühholoogi näiteks. Nii et ma arvan, et just meie teadustöö teeb meid kuulsaks. Tiksu ka teeb kuulsaks või? No ta on siuke huvitav tegelaskuju. Miks mitte? I think the University of Tartu has a very interesting opportunity also due to its location. Because it's one of the few universities that's really big in like North and Eastern Europe. Also with the relationships with Russia, of course, which has been developing military and with the tents, I think there is a huge opportunity to really specialize on that. Kas ja kuidas peaks ülikool tegema rahvusvahelist koostööd? Ma arvan, et see ülioluline. Et ma olen elanud igal pool maailma riikides, Gruusias ja seal on läbi aegade näiteks grusiinid, kes on õppinud Tartu Ülikoolis, nad on kõige paremad ja suuremad Eesti saadikud. See, kuidas nad räägivad Eestist ja Tartu Ülikoolist ja see on kõige ilusam aeg nende elust olnud, et see rahvusvaheline koostöö, see on ka meile kasulik, et me saame teistsugust vaatenurka, kultuurilised erinevused on sotsiaalteadustes igal pool väga, väga olulised, et mida mitmekesisem, seda paremad tulemused. Kas ja kuidas peaks ülikool tegema rohkem koostööd rahvusvahelisel tasandil, olgu ettevõtete teiste ülikoolidega, mil iganes viisil? Rahvusvahelisel tasandil, ma arvan, me teeme juba päris head koostööd, et puhtalt näiteks enda näitest ma ise käisin Erasmuse programmil just hiljuti ja tegelikult meie ülikoolid on ka Erasmusel hästi esindatud, et siia on võimalik tulla välismaalt õppima ja tegelikult õpitakse ka palju. Tegelikult käib see rahvusvaheline koostöö ka väga palju sellisel personaalsel tasandil. Ehk et meie oma teadlaste avatus ja uudisimu on see, mis tagab selle, et teha ägedat teadust koos oma väliskolleegidega. Ja suur tänu arvajatele ja tänase päeva jooksul siis 2 korral saame veel sarnaseid arvamusi kuulata, aga järgnevalt läheme arutelu juurde samal teemal ja ma palun siia enda kõrvale paneelaruteluks Tartu Ülikooli rakenduslike tehnoloogiate uuringute professori Kristjan Vassili, Tartu Ülikooli nõukogu liikme, Groningen Ülikooli rahandusökonoomia professor Elmer Sterken, Tartu Ülikooli, palun tulge lavale juba, Tartu Ülikooli psühholoogia lingvistika professor Virve-Anneli Vihman ja Haridus- ja Noorteameti haridusprogrammide keskuse juht Heli Aru Chabilan. Olge head, palun. Ja et Tartu Ülikool on rahvusvaheline ülikool, siis, aga siiski rahvusülikool, siis me peame seda vestlust eesti keeles, aga mõnda vastust kuuleme siis inglise keeles vastu ja sünkroontõlge tänasele siis konverentsile tõesti ka on. No, ma planeerisin küll seda aruteluvooru natukene sisukamate ja põhjalikemate küsimustega alustada, aga võib-olla tõesti Toomas Hendrik Ilvese kombel küsida alustuseks teie kõigi käest. No mida siis teha selle rahvusvahelisustumisega? Kristjan Vassil. Ma ei tea, võib-olla algatuseks ma klaariks ühe asja ära, et kui räägitakse sellest rahvusvahelistumise teemast, siis on selline tunne, et on tohutu pinge üleval. Kui ma ülikooli inimestega räägin, siis seda pinget minu meelest ei ole. Kõik saavad ühemõtteliselt aru, et Tartu Ülikool rahvusülikoolina on rahvusvaheline, ta on olnud seda algusest peale ja pole teistmoodi võimalik sellist ülikooli üles ehitada. Võib-olla see pinge on natukene sellistes kohtades, mis puudutavad nagu õpet, võib-olla isegi teatud erialade doktoriõpet, aga teaduse tegemisel, no see ei ole mingi pinge koht. Ja need pinged tulevad pigem
väljapoolt ja võib-olla isegi sellistest nagu poliitilistest ringkondadest, mis aktualiseeritakse vastu teatud 4-aastaseid tsükliga toimuvaid nii-öelda sündmusi. Elmer Sterken. Yeah, I think that internationalization is quite natural to universities, at least to my university. So we can't do without, but I think that the term responsible internationalization is also quite applicable. Today, at my university, just to give you a few numbers, 30% of the students is non-Dutch, and about 40% of the staff members is non-Dutch. But today, the current political situation in the Netherlands is a bit anti-internationalization, which is a big worry for us as a university. But of course, like everybody's saying, the benefits are huge. If you look at the research, I just had a look at the data. If you look at the common publications between the University of Tartu and the University of Groningen, then they get a field-weighted citation index of 27, which is 27, the world average. So that indicates that it is really a benefit to the university. But also in studies, if you look at the students, the experience that they get from their studies, being abroad and bringing their networks also back home, that's an enormous value. So I'm a big proponent. Okay, thank you. Virve Anneli Vihman, mida teha? Mida teha? Ma ütleksin, et praegu oleme väga heas seisundis, et tegelikult võrreldes 20 aasta taguse ajaga see üldine arvamus, üldine suundumus ja ka olukord väga toetab rahvusvahelistumist. Rahvusvahelistumine on muidugi protsess, me ei jõua kunagi niisuguste kohta, kus me ütleme, et aitab, vaid selle sisu muutub läbi aja, sellepärast praegu ongi see vastutustundlik rahvusvahelistumine on väga õige märksõna, ma arvan. Et ma arvan, et üleüldiselt on inimesed väärtustavad seda, et heterogeensus ja mitmekesine mõtteviis on väga kasulik, aitab teadust, aitab õpet. Ma arvan, et mina ka rõhutaksin seda, et välisüliõpilased väga, tähendab, et neile tuleks rohkem tähelepanu suunata nende siia kutsumise osas ja ka nende hoidmises. Nemad on meie kõige paremad saadikud maailmas. Lisaks sellele, et üldine õppe- ja teadustöö keskkond peab olema loomult rahvusvaheline, aga ma usun, et me tuleme tagasi nende teemade juurde veel. Ja Heli Aru, Tšabilan, sama küsimus. No mina ütleks niimoodi, et võrreldes nüüd selle 20-aastase nii-öelda rännakuga, mis me oleme rahvusvahelistumise teekonnal nagu läbi teinud, et me oleme tegelikult väga tublisti edenenud, et kui vaadata igasuguseid erinevaid suhtnäitajaid nii Tartu Ülikooli lõikes, aga kui vaadata ka nagu riigi tasandil, siis meil ei ole mitte millegi üle häbeneda. Aga ma olen ka seda meelt, et ümbritsev keskkond on väga palju muutunud, et kui me 20 aastat tagasi läksime teele väga positiivsete ja rõõmsameelsetena, arvates, et see toob meile ainult head, siis maailm on ümber muutunud. Ja ma arvan, et praegu on ikkagi üsna selgelt see aeg, kus me peaksime ikkagi sõnastama ka riigi tasemel, et mida me selles rahvusvahelistumises saada tahame. Miks me seda teeme? Miks me seda teeme vahetustudengite jaoks? Miks me seda teeme nende tudengite jaoks, kes siia tulevad pikalt õppima? Millised need meie soovid on? Mida me sealt tahame riigina kätte saada? Et minu arvates on aeg see korra üle vaadata ja läbi mõtestada, et põhjus selleks on. No väga hea, siin kõlasid mõned märksõnad ka, millest siit kinni võtta, et Tartu Ülikooli selline rahvusülikooli roll geopoliitilises maailmas, et Kristjan Vassil, te olete pannud siin ette ka siis sellise Ukraina kolledži temaatika, et avage natukene seda võõrastele pilkudele ka. Võib-olla peaks üldsegi rääkima nagu ülikooli rollist
sõja ajal, et mitte geopoliitilises olukorras, et see on pehme, nagu meil on reaalselt sõda on piiri taga, et mida me saame teha, mida me ei saa teha, et üks asi, mida me saame teha, oleme teinud ka, on oma lähedaste partnerülikoolidega Euroopast, erinevate liitudega, nagu näiteks Guild, Leru, neile pidevalt selgeks teha, kus see ohukoht on ja kes on tegelikult nii-öelda oht. See on tundub triviaalne siit maailma nurgast vaadates, aga lähme sõidame 500 või 1000 kilomeetrit Euroopa poole, seal tekivad igasugused küsimused ja need küsimused tuleb ühemõtteliselt maha võtta ja meil on võimalik neid teha kõikidel tasanditel, kus me kokku saame. Ukraina kolledž on väga konkreetne rakenduslik mõte. Meie ülikool on ju loodud siia 1632 geopoliitilistel põhjustel selleks, et valitseda seda kanti lisaks mõõgale või relvajõule intellektuaalse jõuga. Kas see ei ole mitte meie põlvkonna võimalus ja võib-olla et ka kohustus lüüa see vai või aidata see vai maasse lüüa Ukrainas, sest me näeme, et see intellektuaalne jõud püsib palju kauem kui mis tahes relvajõud. Ja teised samal teemal, et see sõja ajal ülikooli roll, et kuidas seda defineerida, mis see peaks olema? Yeah, maybe I can comment quickly on that. So what we did at my university is that we installed a committee on knowledge, what we call knowledge security. So there are opportunities, obviously, but there are also risks. And we also recently installed a committee on what we call sensitive relationships. That's clearly a kind of boundary, I think, to internationalization. So you have a responsibility, of course, to help, but there are also risks attached to that. And I think that's a thing that we maybe have underestimated for a long time. Jaa, riskid on muidugi olemas. Ma kardan, et mõnes kontekstis me oleme võib-olla liiga jäigalt suhtunud nendesse riskidesse ja liiga üleüldise niisuguse põhimõttega. Et ma toon ühe näite meie instituudist, Eesti Üldkeeleteaduse instituudist. Me saime Euroopa rahasid ERA-Cherry projekti jaoks, kus oli võimalik järeldoktorante võtta tööle ja esimene pingereas oli Vene kodanik, kes lahkus Venemaalt peale sõja algust ja on sellest ajast peale olnud minu teada Saksamaal ja on tegelikult töötanud Ukraina keelekorpuse arendamise heaks, et on kõikide oma liigutuste, oma tegevustega näidanud oma poliitilist hoiakut ja suundumust, aga meil ei olnud võimalik teda tööle võtta, sellepärast et tal on viimase aasta jooksul üks publikatsioon, mille kaasautoriks on inimene, kellel on afiliatsioon Vene ülikooliga. Mulle tundub, et see on natukene liiga ekstreemne ja jäik seisukoht, et tegelikult me peaksime mitte ainult kasutama olukorda, kus on inimese, kes tahavad Ameerikast lahkuda, nagu Toomas Hendrik Ilves pikalt rääkis, aga natukene kaasumipõhiselt suhtuma ka nendesse, kes on mitte ainult Ukrainast, aga Ukraina olukorra ümber on tegelikult väga nüansi rikkalt võimalik igat olukorda hinnata, et mitte liiga palju riske. Seal on pinge selle ettevaatlikkuse ja võimaluste vahel. Heli, kas see on nii, et liiga palju on süsteemis ka sellist jäikust ja tõesti ei saa nendes kohtades, kus tahaks ja oleks tarvis sellest pingest mööda minna, ei saa järele anda? Me räägime nendest asjadest natuke liiga vähe, mulle tundub, erinevate ametkondade vahel. Ja kui me siis räägime seda ainult sellest perspektiivist, et mis need riskid on. Et mulle tundub, et me kogu selle rahvusvahelistumise temaatikaga peaksime nagu natukene avaramalt vaatama maailma, et kuidasmoodi siis teised
nendes muutunud oludes, kuidasmoodi nemad reageerivad ja keegi ju ei tea, et see nii-öelda agendast oleks maha võetud. Et kõik riigid tegelevad sellega tegeletakse väga sihikindlalt ja mulle tundub, et võib-olla üks asi, mida me Eestis saaksime nagu paremini teha, on selline strateegiline koostöö erinevate ametkondade vahel, et tegelikult ikkagi nagu oma rahvuslikke huve ka nagu realiseerida. Et nüüd, kui seda nii-öelda Ukraina teemat natukene rohkem kommenteerida ja seda kolledži asja, siis loomulikult ei tea mina nii palju ülikooli sisemisi nagu arutelusid sellel teemal, aga mida ma olen nagu näinud rahvusvahelises koostöös on see, et ukrainlastele on väga suur abi nii ütleme materiaalne abi, taristu nagu arendamises, aga tegelikult ka moraalne abi, mis selles sõjaseisukorras kindlasti aitab hoida nagu sellist selget pilku ja nagu tervet meelelaadi on ju. Nii et siin kindlasti Tartu Ülikool saab nagu panustada Ukrainaga koostöös ja üleüldse arengukoostöös ja siin kindlasti toetab ka see, et Eesti Arengukoostöökeskus on saanud hiljuti läbi Euroopa nii-öelda teise samba hindamise, mis võimaldab väga palju rohkem toetada arengukoostööd ja seda on võimalik ka siis Eesti erinevatele õppeasutustele neid vahendeid kasutada. Aga selleks, et seda laadi nagu näiteid, mis Virve siin tõi nüüd nagu paremini manageerida ja mitte võib-olla üle hallata selliseid olukordi, et me peaksime rohkem rääkima tõesti erinevate sektorite esindajatega ja kogu sellest rahvusvahelistumise nagu tervikpildist. Kas Tartu Ülikooli maine ja siia tuleku mõistes, kas see sõjaolukord Kristjan Vassil on mõjutanud seda, et siia ei taheta tulla? Ikkagi seesama, et Venemaa piiri ääres? No tegelikult Aune oma slaididele seda näitas, et seal mõju selgelt on olemas, aga isegi kui me võtame selle sõjaolukorra välja, siis see, mida me tahame tegelikult, on siia nagu talente. Heli ütleb, et eesmärgistame. Ma arvan, et eesmärgistada võib ja lõplikku nimekirja me siin ei saa, aga mida me tahame siia tarkust. Kõikidel tasanditel. Me tahame tarka, intelligentselt seltskonda, kes tuleb... Aga selles osas riik peaks aitama, nii nagu Toomas Hendrik Ilves ütles, et viisapunktisüsteem. Absoluutselt, täpselt kõikidel nendel tasemetel. Kas ta nüüd selline täpselt on? Ma pole praegu sellisena mõelnud. Ma tean, et mitmed instituudid meil juba sellega tegelevad ja üks barjäär, olgu see ka ära, ma ei tea, siis nagu välja käidud, et üks barjäär, millest me räägime päris alguses, on kohe ju keel ja keelega seotud nagu nõuded, et minu meelest me võime selle täitsa julgelt välja öelda, et eesti keel on ülikoolis väärtuslik, kaitstud, aga ta ei pea olema tagatud iga indiviidi tasandil, kes siia tulevad, vaid ta peab olema tagatud näiteks uurimisrühma tasandil ja selle kaudu me suudame väga kenasti hoida tasakaalu tippteaduse ja oma keele ja kultuuri vahel, sest kui me ühe nendest ära nii-öelda nullime, siis jälle kogu tehe tuleb ikkagi null. Elbrus Sterken, kuidas see tundub, et see ei oleks mitte siis tõesti indiviidi tasandil keele nõue eesti keelt vallata, vaid teadusrühma tasandil näiteks? Yeah, that's a complicated issue. Maybe I can tell you a bit about the Dutch situation. So at my university, we teach at the bachelor level about 60% of our programs in English. So a minority of the programs is taught in Dutch. We are not an average university. Other Dutch universities have more Dutch-taught programs. But we do offer Dutch language courses for foreign students. So about 1,000 students per semester take this kind of basic Dutch language courses at our university. So 2,000 students per year in total. We also offer a kind of online program for Dutch language that students can learn Dutch prior to coming to our university. But like you're saying, the language of instruction is of course quite crucial. I think the similarity between the case in Estonia and the Netherlands is that both our languages are what I call weak languages. So, and weak in the sense that if a Dutch person joins a non-Dutch group, he or she immediately starts speaking English. And that makes it more complicated for a university to organize
I think, the language of instruction. Aga Hollandis siis näiteks, no konkreetselt siis töötatakse täna ka vastupidises suunas, et ikkagi hoida vähem inglisekeelseid õppeid. Yeah. So we have we have a kind of more in the last years a more populist government, and this government they put a new bill. They call it internationalization in balance, and that implies basically that they want to reduce the number of international students at Dutch universities. But to give you an example, in the last 15 years, Dutch universities grew from 240,000 students to 340, and of those 100,000 additional students, 70% was non-Dutch. So due to this switch to English taught programs, a lot of foreign students came into the Netherlands. And of course that's a major asset to my understanding, but maybe we need to find a bit more balance. So some of the English taught programs are now switched back to Dutch. Kristjan Vassil. Tasub väga täpselt jälgida, mis Hollandis toimub, sest minu meelest 10–15 aastase sellise viitega näeme me umbes samasuguseid trende siin, ja kui vaadata neid Aune graafikuid, siis see suund sinnapoole võib minna. Vastutustundlik selles tähenduses on väga oluline sõna või sõnum, aga mis siis nii-öelda lahendus on? Kas lahendus on see, et hakkame kärpima või lagesid peale panema? No, mõni võib nii öelda, mina kindlasti mõtlen teistpidi, et hoopis kasvame ja hoiame oma keelt nii, nagu me soovime, ja õpime nendest mõnes mõttes vigadest, mida on madalmaades tehtud, ja katsume neid vältida. Virve Anneli, te olete elanud ja töötanud nii Eestis kui välismaal ja kakskeelsust ka uurinud. Mis see siis on, mis paneb välistöötajad teadlast tundma, et see on nüüd päriselt minu kodu? Seal on väga palju erinevaid komponente, mis teevad kodu. Aga ma ütleksin, et praegu on palju lihtsam meelitada inimesi siia, sellepärast et Eestis on väga hea elada, et keskkond on hea, bürokraatia on paindlik, ülikool on ka paindlik võrreldes väga paljude kohtadega, läbipaistvus, demokraatia ja akadeemiline vabadus on ka kõik väga olulised. Et küsimus, et mis teeb sellest kodu või koha, kus inimesed tahavad tulla, see on muidugi individuaalne ja ma arvan, et erialati ka erinev. Aga jah, ma olen Kristjaniga nõus, et tegelikult niisugust lage panna või nagu karta seda, et me lähme liiga rahvusvaheliseks, ma arvan, ei ole õige mõtteviis, vähemalt praegu, vaid pigem, et me ei asenda eestikeelset õpet ja ka eestikeelset teadust ja seost Eesti ühiskonnaga ingliskeelsega, vaid me täiendame seda ingliskeelse õppega ja täiendame Kas oht ei ole, et tekib paralleelsüsteem, paralleelkeel ja paralleelõpe põhimõtteliselt? Me ei ole siiamaani ka seda paralleelsüsteemina ajanud. Me oleme täiendanud, tekitanud õppekavu, mis enamasti ei dubleeri eestikeelseid või ei dubleeri eestikeelseid õppekavu, vaid täiendavad neid, ja kus eestlased ja rahvusvahelised tudengid võivad koos õppida. Helise keele küsimus korra veel. No siis on vaja vastata küsimus, et miks? Miks me neid välistudengeid siia tahame? Et kui me tahame neid siia näiteks selleks, et meil oleks siin 15-20 aasta pärast tervishoiutöötajaid ja sotsiaalhoolekandes oleks töötajaid, sellisel juhul on vaja nendele inimestele ikkagi eesti keel ära õpetada. Ja siin on ju näiteid küll, kuidas moodi suudetakse B1 tasemel välistudengitele lõpetamisel kohalik keel selgeks õpetada, et siin Soomeski saame neid näiteid tuua. Et selles mõttes see küsimus, et miks me seda ikkagi teeme, et see on ikkagi hästi põhimõtteline, sellepärast, et sellest johtuvad need tegevuste valikud. Väga hea.
kuna meil on tõesti laekunud väga palju küsimusi, siis ma lähen nende küsimuste juurde, mis auditooriumist on kõlanud. Ma vabandan, ma loen jooksu pealt nii-öelda, et kui siin on trükivead, siis paraku ma ei suuda neid võib-olla kõiki parandada kohe, aga rahvusvahelistumine tähendab ülikooli jaoks pigem välistudengeid. Partnerlussuhted ehitatakse ennekõike selle ümber ja tegelikult peaks olema ülikooli eesmärk see, kuidas teadustööd, kvaliteetseid eksperte ja teaduse kommertsialiseerimist võimalikult suurelt rahvusvahelisele areenile viia. Ja see tekitab ju nähtavuse ja tõmbekeskuse tudengitele, et see on selline väide, kes sooviks kommenteerida seda mõtet. No ma võin korra lihtsalt jällegi, et nendelt samadelt Aunes slaididelt minust väga hästi tuli välja see, et meil ei ole efektiivsemat pumpa, tööjõupumpa, et siia saada inimesi ja kui iga teine tudeng välisüliõpilastest jääb siia, oli, kui ma õigesti mäletan, siis näidake mulle teine instrument, mis töötab paremini kui kõrgharidus, aga mis siia juurde vaja on panna, kas see 3,1 miljonit, mis nad maksutuludena, see on väike number nagu täna. Et küsimus on milline, mida nad siin nagu teevad, ettevõtteid asutavad ja siis sellest küsimusest tuleb see sõna kommertsialiseerimine või kommertsialiseerumine, et kuidas me suudame kasu defineerida niimoodi, et me ainuüksi sellist sinitaeva teadust taga ei aja, vaid ülikoolina ja meie mahtu arvestades võiksime me võib-olla sellise nii-öelda rakenduslikuma, ma räägin natuke oma meta otsast praegu muidugi, rakenduslikuma ja sellise, ma ei tea, konkreetset majanduslikku kasu, ühiskondlikku kasu tekkiva rolli leida. Yeah, I completely agree. I think you should maybe call it sustainable internationalization. And in terms of economics maybe, so like you were discussing the stay rate, what you call the stay rate. So after students graduate from your university, do they stay in the country to find employment? I think for the Dutch case, we calculated that about, you need at the minimum 15 to 20% of the students stay in the country. And like you were saying, the number is by far higher. So the whole society benefits in a sustainable way, I think, from this way of internationalization. But there's another way of sustainability. I think you should, it's not only bringing international students and staff to your university, but it's also to think about how to really make your university an international organization. So by installing the international classroom for students, and also to be an international university for your employees. So sustainability has many aspects, I think. And one way to approach internationalization, the process, is not only responsible internationalization, but also sustainability. Mm-hmm. Ja üks küsimus professor Sterkenile konkreetselt, et Gröningeni ülikoolis saab küsida kõigil erialadel kolmandate riikide tudengite käest umbes 20-30 000 eurot aastas õppemaksu. Tartu ülikoolis on see valdavalt 4000 eurot. Miks see nii on? Tahaks rohkem raha. Okay, yeah, I don't know exactly the numbers, but of course, if you, as a EU student, you enter into one of our programs, then you just pay the Dutch tuition rate, which is about €2,500. If you're a non-European student, then you pay indeed these more cost-based tuition rates, which can go up to €20,000 per year, and maybe even more for the medical program. Yeah, and but that's not a commercial pricing that I would say that we do, but it's imposed by the government. We have to charge the cost price, and then you can have a debate about the cost price. How large is that? But that's those are the figures that you just mentioned. Ja see küsimus on tegelikult natukene laiem ja Kristjan Vassil kohe saab vastata. Siin on üks küsimus sellega haakuvalt, et ülikool pole välja arvutanud välistudengite siin õppimise ja töötamise majanduse ega kultuuri mõjusid ja nii jääb ka päriselt põhjendamata, et miks on õppemaksu võtmine paha mõte siis ka teistelt, et mida see õppemaks head teeb riigile võrreldes tasuta õppega?
Ei, ma tahtsin seda 4000 euro punkti kommenteerida. Esiteks ma ei tea, kas see päris õige on, seda peaks nagu kontrollima, aga see tase võib-olla seal kuskil on ja siis kindlasti kõik mõtleme, et kas see peegeldab kuidagi kauba adekvaatset väärtust siis ja kas me peaksime midagi ette sellega võtma. Et ma arvan, et see tuleb nagu välja öelda, olles ise ühe sellise programmi kokkupanemise juures ja selle ebaõnnestumise juures olnud. Mina ütleks, et meil ei ole ilmtingimata kaup kehv, kuigi saab kindlasti paremini, aga müüa me võib-olla peaksime oskama palju paremini ja palju agressiivsemalt. Ja palju koordineeritumalt ja süstemaatilisemalt niimoodi ülikooli tasand. Ja sellepärast võikski Elmerile veel lisaks, et mitte sustainable internationalization, aga võib-olla profitable internationalization. No aga just nimelt, et siin on ikkagi ju paralleelsüsteem, et eestikeelne õpe on tasuta, aga siis inglisekeelne õpe on tasuline õpe, et kas see on loogiline, et seda niimoodi pidada? Heli? Mul on väga raske sellele küsimusele vastata. Arusaadav, kes aitab välja hädast? No sellel on nii suured institutsionaalsed sellised nagu juured, et see tekkinud on. Aga väga lihtsalt ja häbi tunda, et ülikoolil on seda raha ikkagi vaja. Absoluutselt ja ega ülikool peab ju mõtlema. Ma arvan, et üks asi, mida me ei tohi stigmatiseerida, on kasu või võib-olla isegi kasum. Millist tuge ootab ülikool riigilt ja nimetage siis igaüks, mis aitaks homme paremini toimetada rahvusvahelises mastaabis? Yeah, maybe I can start then. For the Dutch case, we had a big benefit of, let's say, a kind of tax exemption for staff members for the first, if I remember correctly, 5 years, that the income tax rate is lowered. Basically, that helped a lot in attracting talented staff members. Currently, there's a debate in the Netherlands about abolishing this tax advantage, which is a pity, I would say. But yeah, that helped a lot. Palun? Kristjan. Ja arvestades ülikooli autonoomiat ja suurt vabadust, ma tegelikult ei näe siin selliseid põhimõttelisi takistusi sugugi hetkel. Jaa, soovite täiendada? Mina tegelikult tahaksin täiendada, et kui ma siin enne rääkisin sellest suurest pildist ja nagu strateegilises koostöös, mis on natuke rohkem sihistatud siseriiklikult, siis mida ma sellele silmas pean on see, et meil on tõesti hästi autonoomsed ülikoolid, aga kui nad ikkagi lähevad välja teistesse riikidesse välisüliõpilasi värbama, siis ega nad ikkagi värbavad neid välisüliõpilasi Eestisse. Ja vaata seda sellist uste lahti lükkamise nagu abi, mida ikkagi teevad riigi eri institutsioonid, on need siis Välisministeeriumi liinis. Näiteks kas või seegi asi, et kui sa lähed nagu värbama välisüliõpilasi selle eesmärgiga, et nad jääksid sinu riiki tööle, sellepärast, et sul on need spetsialiste on puudus, kvalifitseeritud spetsialiste, siis millistesse riikidesse nagu minna? See otsus tegelikult võiks ikkagi olla tehtud riigi tasemel niimoodi, et ülikoolid ise ei peaks tegelikult mõttetult palju ressurssi raiskama. Ja teine asi, mida riik saab teha, kui me räägime nüüd kvalifitseeritud tööjõu teemast, on ikkagi see eesti keele õpetamise teema, et seda saab tegelikult teha sellisel juhul, kui see on ka nagu kinni makstud. Ja Kristjan Vastil. Ja üks võimalus kindlasti, kus saab, see tuleb välja minna sellest õppekesksest nagu käsitlusest, mis meil on teaduses, on riigil väga palju, kus ta saab õlga panna alla ja mitte rahastamise koha pealt, kus ülikoolid lähevad käsi pikkas, et andke meile selleks, teiseks ja kolmandaks raha, vaid selleks, et avada rahvusvahelisi juurdepääsu rahvusvahelistele fondidele, kas või Euroopa Komisjoni, kui meil on teadlased kirjutavad suuremahulisi granditaatlusi, kui ministri tasandi või ministeeriumi tasandi inimesed tulevad sinna lobitöösse kaasa. Me oleme teinud seda tööd ja oleme üsna edukad nagu selles olnud, kõik Eesti ülikoolid tegelikult. Aga ministrite ja riigitegelaste kaasa sinna saamine
on küllaltki raske, aga väga suure mõjuga juhul, kui see õnnestub. Ma lisaksin siia, et nii õppe kui teadus on muidugi olulised, aga see seos välisüliõpilaste ja selle teaduse huvi vahel ja see võimalus neid siduda praktikavõimaluste kaudu näiteks Eesti ühiskonnaga, parema keeleõppe või suurema keeleõppe ja niisuguste karjäärivõimaluste tekitamise ja selle tee silumise abil, et see on, ma arvan, ka väga oluline, et see on osa vastusest, ma arvan, Heli küsimusele, et milleks me neid tahame. Muidugi kõik välisüliõpilased ei pea siia jääma, ma arvan, et me ei saagi seda loota või me ei tahakski seda loota. Väga kasulik on, kui nad on visiitkaardiks ja saadikuks niimoodi maailmas. Aga rohkem võiks ja ma arvan, et riik võiks näha ka välisüliõpilasi rohkem nende võimaliku panusena pikaajaliselt Eesti ühiskonnale. No ja üks selline kriitiline vaade siin on ka see, mis puudutab siis kvantiteedi ja kvaliteedi suhet, et küsitakse ka, et ettekandes toodi välja õpirände ja välisõpilaste osakaalu näitajad ja seal soovitakse siis suuremat välisüliõpilaste osakaalu ja õpirännet. Suurem osakaal ei ole seotud ju tingimata kvaliteediga, et kuhu siis kvaliteet jääb ja et kas Tartu Ülikoolis et tuleks näidata ka seda, et kui palju tuleb Tartusse õppima maailma parimatest ülikoolidest neist tudengeid ja tahavad siia tulla. Seal me kindlasti nii hästi hakkama ei saa, tegelikult meil on isegi probleeme ja võib parandada mind, kui ma eksin, aga see, kus me tahame, on Kesk- ja Lääne-Euroopa ülikoolidest tuua üliõpilasi siia, aga tegelikkuses see meil nii hästi välja ei tule, midagi ei ole teha, kui sa oled seal umbes 300 ülikoolide pingereas 300 positsioonil, siis mingisugused valikud sa pead tegema. Ja selle tõttu me peame nügima ennast kõrgemale ka selles rahvusvahelises pingereas. Ma lisaksin siia lihtsalt, et ma arvan, et see on koht, kus geopoliitiline olukord ja see, millest president Ilves rääkis, on muutnud seda olukorda päris tõsiselt, et kui meil näiteks väike rahvusvaheline õppekava, mis meie instituudis on vanasti värbas pigem või lootis värvata Venemaalt, siis see muutus võimatuks ja praegu me oleme 4 aasta jooksul näinud, kuidas huvi Ameerika Ühendriikidest kasvab. Ja me võiksime mõelda tõesti üliõpilaste peale, kes on huvitatud siia tulema. Mõned muidugi kardavad siia tulla üldse sõjaolukorra pärast, aga väga paljud tahavad Ameerikast lahkuda. Kas oleks tegelikult tarvis ka sõnastada selline, ma ei tea, laiemalt Eesti siis kokkulepped ja prioriteedid, et kuidas kõrgharidus siis oleks rahvusvahelisem ja milline see strateegia on, et nagu siin ma saan aru, praegu sellist asja ei ole. Kas seda oleks vaja tarvis sõnastada või see on ikkagi, et igaüks pusib nii nagu oskab? Ma vastaks niimoodi, et Tartu Ülikool ilmselt suudab need eesmärgid endale nagu sõnastada ja seda väärtust näha kõikide Eesti õppeasutuste puhul, kellel on võimalusi rahvusvaheliseks koostööks, seda tarkust tegelikult ei jätku. Et selles mõttes selline riigi tasandil sõnastatud sihid oleks abiks küll. Ja selle paneelarutelu lõpetuseks, et ikkagi konkreetselt midagi käega katsutavat oleks, siis ma palun kõikidelt siis panelistidelt lühidalt ühe siis praktilise sammu, mis aitaks muuta Tartu Ülikooli rahvusvahelisemaks, targemaks ja vastutustundlikumaks. Et üks selline konkreetne praktiline samm, mida saaks kohe ellu kutsuda. Ma võin alustada siit, et võib-olla peaks küsima, et rahvusvahelistumine, kas see on eesmärk iseenesest ja ilmselt ta ikkagi on nagu rohkem vahend selleks, et saada siia suurt hulka tarku inimesi ja selleks, et me saaksime, et ülikool saaks, mina olen selle kasvamise poolt, et ülikool saaks kasvada, meil on vajadus ja kõikidel õppetasemetel kuni bakalaureuse kuni teadlasteni välja. Yeah, my recommendation would be just to invest into relationships. That's basically what we did since the 1990s. Be member of networks. Just to give you an example, we have an office
at the National University of Mexico in Mexico City, where we support students from Mexico coming to Groningen. So that's a kind of result of maybe 2 decades of investing into this relationship. So it's a lot of work, but it's worth the effort. jah. Ja ma arvan, et rahvusvahelistumine ei ole ainult vahend, et mõnes mõttes see on iseenesest oluline selleks, et tekitada nii meie Eesti tudengitele kui ka laiemalt see rahvusvaheline kogemus kodus ja see oskus suhelda, neid võrgustikke ja see nähtavus ka, et see kõik tuleb koos rahvusvahelistumisega, koos partneritega, koostööga ja ma arvan, et üks oluline koht on just see küsimus, et kuidas me suhtume erinevatesse maailma osadesse ja mis meie huvi on, kas siis õpetada või õppida või mõlemat ja kus on kasum, kus on panus. Ma arvan, et kõik see on oluline niisugune strateegilisem lähenemine. Ja palun. See vastutustundlik rahvusvahelistumine või responsible internationalization, et sellel on nagu sellel rahvusvahelisel kogukonnal, kes kogu selle temaatikaga tegeleb, niimoodi globaalselt, et selle all peetakse silmas tegelikult väga palju erinevaid asju, alates teadmiste, ütleme, knowledge security, ehk siis intellektuaalomandi kaitse, siis välisüliõpilaste, ütleme sellised väga erinevad aspektid, et mulle nagu tundub, et me Eestis ei ole väga nagu läbi mõelnud, et kuidasmoodi kogu seda väga keerulist teemat, kuidasmoodi seda tegelikult nagu praktiliselt nagu lahti harutada ja mulle tundub, et need riigid, kes on natuke kaugemal selle valdkonna aruteludega, et nemad tegelikult ikkagi teadlikult tegelevad ka sellise teadlikkuse tõstmisega ja aruteludega ja on igasugused checklistid välja töötatud, milliste partneritega partnerlusse minna, millistele asjadele tähelepanu pöörata, et see kõik on läinud oluliselt professionaalsemaks ja ei ole ainult sellise hea tahte ja motivatsiooni põhine. Et mulle tundub, et see valdkond selles mõttes vajab korra uuesti pealevaatamist ja praktilist lahtirääkimist. Ja aitäh panelistidele ja aitäh, et neid mõtteid siin esitasid. Aitäh teile, hea publik, et te küsisite küsimusi. Tuletan meelde, et selles samas keskkonnas, mille QR-kood on seal slaidi nurgal ka, te saate esitada ka oma ideid, et ma palusin küll siin kõikidel panelistidel esitada üks konkreetne praktiline idee, aga olge head, võtke teie ka vaevaks ja esitage omapoolsed ideid, et kuidas seda vastutustundlikku rahvusvahelisustumist siis peaks edendama. Meil järgnevalt läheme väikesele kohvipausile ja koguneme siin aulas uuesti kell 15:10, kui me jätkame akadeemilise järelkasvu temaatikaga. Aitäh!